Fiawo Pagbale, Tawi Velia. Israel cho Rehoboam do fiai. Rehoboam yi Sikem, elabena Israel vio kata yafima, bewa adwe fiai. Esi Yeroboam, neba pevingutu, senya siala, etrogbocho Egypti. Afisi osi le fia Solomon idaberu. Ale odo dude Yeroboam. Yakle Israel brigola yi Rehoboam. Boda glonebe. Fofo da kokuti kwekpere miaji. Ke azonla, wula, de dosesan owo kple kokuti kwekpe si udare miaji la. Jinami ekemami asubo. Rehoboam do una obe. Mi ne mi atrogbo lenkeke tomegwe. Ala ama utrojo. Tete fia Rehoboam de Adam kple amechichi siwo no fofoa Solomon le epe agbemenkeke ome. Ebia obe. Ndodo ka emie susu be mana amesiao. Wodo unebe. Ne egbe anye dola na amesiao. Asubo. Na ndodo nyuade ola. Wanye ho dola otegbi. Ke Rehoboam gbe. Mekwa Adam si dumemechichi odo ne lao. Kebu yida de Adam ple hati si ono esubom. Ebia obe. Nuka mie susu. Aleke mi aglona mesiao. Si ova biambe. De kokuti si fofo chodare mi ajilaji potona mi maha. De kakuyao. Amesi onye hati oglona ebe. Glona amesiao. Esi oglona obe. Fofo da kokuti pepere mi aji. Ata wakokuti la ujui labe. Nye asibize kotu eto lulu fofo nye palime. Fofo nye choko kuti kpekpedo miaji. Nye ya mawe waga kpereji. Fofo nye fomi pla mepoti. Ke nye ya ma fomi pla hon. Lenkeke tomegwela. Yeroboam pla amauka tantrova Rehoboam bo. Abale si fiala glo enebe. Mi trok bova gbonye lenkeke tomegwela ene. Fiala do nyalang nao. Ple ata. Me wode amechichia opada ndodo ji o. Wode de kakwe opada ndodo bonji. Ye oglobe. Fofo nye na mi ape kokuti kpe. Nye ya ma na kokuti la na ga kpewu. Fofo nye fomi pla mepoti. Nye ya ma fomi pla hon. Ale fiala me do to ama o. Ela bena nu ope yime alia cho Yehowa gbo. Be wa wunyasi Yehowa blodi le Yeroboam. Neba fevimuti to silonito. Ahiya jilanu. Esi Israel kata kpobe fiala gbe tododo Yehola. Wodo una fiala be. Gome popo kaele mi asile David me. Domeninu kaemi akocho Yese vila gbo. Oh Israel. Mi apagbado ome. Oh David. Bo umuto wa apegbo. Ale Israel vi ojo ya feme. Kehena Israel visi ono Yuda fe duomela. Rehoboam gadu fiade ojiko. Fia Rehoboam do Adoram. Amesi kwa jizizi do ofenya ogbola. De Israel. Kake Israel kata fukwe oku. Kehanla. Fia Rehoboam. Jagbagba gede epetasi Adam. Hosi Jerusalem. Ale Israel jaglade David fafelang. Fasedegbe. Esi Israel peto bubu meto sebe. Yeroboam gbocho Egypte la. Oye ebe wa vadogu ama okata. Wodo efia ede Israel ji la fima. Yuda kle Benjamin peto kuino. Fia siole David pejiji meviu late. Esi Rehoboam vado Jerusalem la. Ekwa vaola akpa la fare kabla nyi nufu. Hewa vatoke adebe wazi Israel vio peto bubu aoji. Bewa ahoye abe upe fia ene. Kema oglo nyasiona nyaglodila sema yabe. Blona Rehoboam. Yuda pe fia Solomon pe vi. Ple Yuda ple Benjamin. Plame huwa okata be. Nusi huwa gle nyesi. Miga wafa ple mianovio. Israel vio u. Amesia mena ye papem. La bena nye wesia. Ale udoto Yehowa pegbe. Otro Yehowa po ome. Abe ale si Yehowa do na o ene.
sikanyiviwo le Betel kple Dan. Azɔ la, Yeroboam tu Sikem du la ɖe Efraim ƒe tonyigba dzi, eye wòna wòzu eƒe fiadu. Etu Penuel du la emegbe. Yeroboam bu be, ne nyemekpɔ nyuie o la, ameawo adi David ƒe dzidzimeviwo dometɔ aɖe, abe woƒe fia ene. Ne woyi Yerusalem be woasa vɔ le gbedoxɔ la me la, woadze xɔ fia Rehoboam, ekema woawum, eye woana wòazu woƒe fia ɖe tenyeƒe. Ale Yeroboam wɔ eƒe aɖaŋuɖolawo ƒe gbe dzi. Wowɔ sikanyivi 2, eye wògblɔ na eƒe amewo be, enye fukpekpe na mi akpa be miayi Yerusalem aɖasubɔ Mawu. Israel kpɔ ɖa, sikanyivi siawoe nye miaƒe mawuwo. Woawoe ɖe mi tso kluvinyenye me le Egipte. Wotsɔ sikanyiviawo dometɔ ɖeka da ɖe Betel, eye woda evelia ɖe Dan. Esia nye nu vɔ̃ vɔ̃ɖi aɖe elabena ameawo subɔ wo. Etu trɔ̃xɔwo hã ɖe toawo dzi, eye wòtsɔ ame siwo metso Levi ƒe ƒome me gɔ̃ hã la ɖo nunɔlawo. Eɖo ŋkekenyui aɖe anyi da ɖe ɣleti 8 ƒe ŋkeke 15 dzi, abe ŋkekenyui si woɖuna le Yuda ene, eye wosaa vɔ le vɔsamlekpui la dzi. Ewɔ esia le Betel, eye wòsaa vɔ na nyivi siwo wòwɔ le Betel. Eɖo nunɔlawo na nuxeƒe siwo wòtu. Le ɣleti 8, ɣleti si eya ŋutɔ tia la ƒe ŋkeke 15 dzi la, esaa vɔwo le vɔsamlekpui si wòtu ɖe Betel la dzi. Ale wòɖo ŋkekenyui la anyi na Israelviwo, eye woyina ɖasaa vɔwo le vɔsamlekpui la dzi.